Cool. So first and foremost, so we've surpassed now 1.5 million products sold. And while this is drop in the ocean when you're looking at the industry, it is a big accomplishment when you're looking at any kind of new brand that has entered the consumer tech business in over the past decade. まず私どもの製品ですけれども、全体ですでに150万台の、販売を達成しております。この、数字だけで見ますと、本当に大会における一粒と一滴というふうに思われるかもしれませんけれども、この10年でコンスーマーテックの業界に参入した新たなブランドとしては大きな達成だというふうに考えています。So today we sold over 800,000 phone ones, which is a bit more of what the first iPhone sold, which sold around 1.5 million units. そしてフォン1ですけれども、現在のところ80万台を売っております。iPhone の最初のものに関しては150万台の販売台数でした。So this proved that there was appetite for a new brand like nothing, which was design-led. And we've seen also by winning a lot of awards across all our products, including the Time Magazine Best Innovation of 2022 with the Phone 1, and more recently the Red Dot Award across every single product that's currently available on the market. This includes the Phone 1, the Ear Stick, and the recently launched Ear 2. そして、全く新しいブランドとしては、これは非常に、皆様からアペタイトがあるということを実証できたというふうに思います。デザイン志向の、プロダクトに対してアペタイトがあるということを実証した、そしてさまざまな賞も受賞しております。まずタイムマガジンからは2022年のベストイノベーション賞というものをフォー1に対して受賞しました。また、レッドドット、これは私どもが販売しているすべての商品群に対してですけれども、イヤースティック、イヤー2も含めて受賞しております。Cool. And again for us, this is a big achievement as kind of a new brand in the industry. But more importantly, what we're kind of really proud of is, I feel we are a much more mature stage of our company. Now the product team we've gained almost 3 years of experience, and we have a lot more bigger team. We went from around 200 people to over 450 people now at nothing across seven offices around the world. これは全く新しいブランドとしては大きな達成だというふうに考えていますし、より重要なのは、そして私どもとして誇りを持っているのは、組織としても非常に成長してきているということです。プロダクトチームもこの3年間の経験を積んできました。そして私どもの社員の数も200人ほどだったのが450人、世界中で7カ所のオフィスというところまで拡大してきています。Cool. And as a result of all this, we recently were able to kind of raise a new financing round of 96 million. So that again is as a result of us being able to kind of break through in what's probably the most competitive industry in the world. A lot of brands, new brands have failed in that space over the past decade. So basically we'll be using this funding to further reinforce our product capabilities, as well as start diversifying a bit our portfolio in terms of different product categories we will be entering. さまざまなこのような活動の結果ですけれども、つい最近も新たに9600万の資金調達というものを行いました。これは私どもが世界でも最も競争の激しい業界でブレイクスルーを達成したことの結果、これだけの資金を調達できているというふうに考えておりまして、これによって、こ
この10年、いろいろ他の新しいブランドが、参入しようとしては失敗してきたわけですけれども、私どもとしてはこのような形で成功してきた。で今回の資金調達で、さらに、プロダクトのケーパビリティを、再強化する、また、プロダクトポートフォリオをさらに多様化することができるというふうに思っています。Cool. So now we are here today to talk about Phone 2. This product we are extremely proud. A lot of passion, a lot of learnings has gone into this product to eventually deliver the most premium experience to date for us. 本日は iPhone2 について皆さんにお話しさせていただくことを非常に嬉しく誇りに思います。このプロダクトには多くの情熱、そして学びというものが入っておりまして、それによって皆さんに非常にプレミアムな経験をお届けすることができます。Without further ado, so this is Phone 2. Again, our most premium product offering to date. So it comes in 2 colors, and more importantly, it's much better than Phone 1 all across the board. It has a camera, it has a better software experience with Nothing OS 2.0. It has an updated screen and improved overall performance with the Snapdragon 8 Plus Gen 1, as well as a bigger battery. でこちら iPhone2 ですけれども、非常にプレミアムなオファリングということで、色は2色、そしてPhone 1と比べて全ての面において改善されています。カメラ、ソフトウェア、OS2.0 を使っている、そしてスクリーン、また全体的なパフォーマンス、スナップドラゴン8プラス J1、またバッテリーも改善されています。So here on Phone 2, we basically, a lot of details have added up to kind of deliver on very refined both visual and hands-on performance with the product. こちらのPhone 2ですけども、さまざまなディテールを追加することによって、非常に、ビジュアル的にも、ハンズオンの経験としても、改善されたものが提供できるようになっています。So first and foremost, with the mid-frame now, it's like 1 millimeter thinner. So where your fingers will come, it will feel thinner compared to Phone 1, even though in theory it's slightly thicker. And on the back, we've brought in this kind of pillow glass, slightly curved, that will come to have a much more kind of ergonomic hands-on experience when holding the phone. まずミッドフレームですけれども、非常に薄い、感触を実際に指が当たるところに、薄い感触を感じていただけると思います。実際の厚みというのは、Phone 1と比べて厚くはなっているんですけども、しかしこの指が、触るところは1ミリぐらい薄い感触というものが達成されています。また、この裏側にいわゆるピローガラス、少し丸みのカーブのかかったガラスを搭載しておりますので、これでエルゴノミクス的にも非常に指触りがいいという感触になります。So here on the left-hand side you have Phone 1, on the right-hand side you have Phone 2. And basically when you look at Phone 2, when you have the hands-on experience of Phone 2, everything feels a lot more kind of refined, balanced, as we've really addressed every single detail going into the development of this product. こちら左側のPhone 1、右側にPhone 2をお見せしておりますけれども、Phone 2はそのハンズオンで、実際に触って経験していただきますと、すべての面においてよりリファインド、洗練されたバランスの取れた感触を印象を受けていただければと思います。そのような形でその開発に関してはすべてのディテールにおいてより洗練、バランス取れたものということを達成しました。So as you can see, now we're using a new injection model that enables us to have a much higher resolution as part of the texture of the components, and we have unified across the whole kind of different components, so having less variation compared to Phone 1, bring this kind of more uniform feel to it, also introducing this new gray variant with the tint of blue inside,
that basically gives more depth to the overall design. で、新しい、インジェクションモデル、シャスモデルを使いまして、ハイレゾのテクスチャーを実現しております。そして、さまざ、まな要素にさらに統一感を、出すような形にデザインをしております。ですから、いわゆるバリエーションという意味では、そこまであんまりバラエティーな形ではなく、統一感のある、感触というもの、そして、グレーの、少し、くぼみをつけることでより深みを出しています。So when you have the product, you'll definitely notice. So now the textures are a lot more pronounced, a lot more kind of 3D. So giving this kind of more premium aesthetics to the product. 実際にさせていただきますと、そのテキスチャーも、これまで以上に、3D ということを感じていただけるというふうに思いますが、プレミアム感を増していると感じます。And as you can see here, so this is the glyph interface on phone 1, and as you can see there is only one glyph in the middle which is connected to this connector, but now you have a lot more kind of parts, different parts across the phone 2 glyph interface. So that means we had to kind of slightly change the engineering by kind of having a smaller totem pole that would come in the middle, and then having a flexible printed circuit that will come around on the inside, connect each of the glyphs, and the glyph will basically be placed from the bottom so that you won't see any of the connectors at the top, versus kind of phone 1 where the glyph interface comes from the top. On phone 2 it comes from below to ensure have a much more kind of smoother feel to it. で、先ほどお見せしたのは、フォー1の、グリップのインターフェースだったんですけども、このグリップが一つの一箇所の中、真ん中にあって、そこからつながっていると、グリップのテストで、フォン2に関しては、いくつかのパーツに分けておりまして、これエンジニアリングを少し変更して、そして、チャージングコイル、充電コイルも小さくして真ん中にする、そしてフレキシブルプリントサーキット、これを、中側の方から、グリップにつなぐということをしています。で、フォー1のところでは、このグリップが上からつながる形でしたので見えましたけれども、フォー2に関しては、そこから下から入れますので、その表面だけを見ると、それが見えない状態でよりスムーズな感覚を実現しています。Cool. And this time around, there was a lot more kind of thought process as well on the overall composition of the phone in terms of different shape, different placement to have this kind of harmonized design all across the product by using a specific grid system to have better sense of symmetry all across the different components, have smoother kind of shapes which kind of are interlinked with each other in a more consistent and coherent way, to give this kind of very refined and premium feel to the product. そして今回ですけども、その構成に関しても、形、それをどこに位置づけるのかということで、より調和の取れたデザインにするということ、またできるだけシメトリー、左右対称にする、それによってスムーズなシェイプ、またお互いが一貫性を持った揃った形でインタラクションができるような、それによってさらに品のある上品なプレミアム感を出すというようなことをしました。And then big attention to detail, you'll see the sort of, when we see the packaging, so we've actually been working on this cable for a long time. We started ever since we started developing one. So probably the nicest cable you'll be finding this year on the smartphone manufacturer. So we're to add this kind of transparent layer to it. It was a really hard process because you needed sort of this part to kind of stick to this in a good way and pass all the kind of quality testing protocol. So it was a long time and a lot of prototyping to get this right in terms of the different techniques being used to bring the transparent part to the charging cable. And this is a good
manifestation that for us kind of no design is too small to be perfected. We're a firm believer that details are not the details, they make the whole design. And by really having this kind of granular attention and meticulous engineering to the product, especially towards quarter two, you do get this kind of more premium feeling, especially compared to one as you kind of interact with the product. また非常にディテールにもこだわったりということで、こちらパッケージですけれども、この充電ケーブル、これフォー1の開発時からずっと長きにわたって開発に取り組んでいました。そして、もうスマホメーカーが出しているものとしては、一番いいものが出せているんではないかというふうに自負していますけれども、この、透明の部分、これが非常に難しい苦労したところで、何回もプロトタイプを、スタッフのテストして、クオリティテスト、クオリティコントロールのテストも、行って、非常にいろいろなテクニックを使って実現できた充電ケーブルです。で、我々としてはやはりそのディテールも非常に重要であると、ディテールをがデザイン全体に大きなインパクトをもたらすというふうに考えていますので、このような細かいところまで非常にエンジニアリングにこだわった。これによって、この1と比べて、この2がプレミアムなフィーリングを出せるようになっていると思っています。And then big also kind of visual upgrade has been the cliff interface. So let's dive into this. で、ビジュアルのアップグレードにクリフインターフェースがありますので、これについても説明します。So here we're bringing, the cliff interface was first introduced with, the intent of kind of minimizing your screen interaction with a quick glimpse of an eye, understand what's going on your phone by having different levels of customization and assigning different requirements to different notifications, different goals, and so on. So that you don't always feel the need of checking the screen. You can sort of sense check what's going on your phone through the button. グリーフインターフェースをそもそも導入した意図としては、できる限り、そのスマホとのインタラクションを最小限に抑えたいということが意図でした。ですから、カスタム化して、そして、いろいろなクリックで、通知音とかそのコールを、アサインすることによって、実際にスクリーンを確認しなくても、その電話で何が起こっているかというのがすぐに分かるような、わざわざその電話をスマホを裏返してスクリーンを確認する必要なく、最小限のインタラクションで実際どういうことが起こっているのかということが分かるようにするというものでした。So here a few things. So first of all, we introduced more segments, but also 16 groups at the top of the LED strip here at the top. So basically, these gives the ability to have like a gradual strip in terms of how it lights up. で、セグメントも多くなってますけども、まず上の方で16のグループ、こちらの LED で、そのストリップとなっていて、そして徐々にそのライトがつくような形にしています。So yeah, through this we're able to get a new level of functionalities across it. So first of all, we've been integrating third-party apps to it, including, for instance, apps like taxi servicing apps or food delivery. And basically, what it does, it gives you a visual tracker in terms of progress. Often you find yourself ordering some food or ordering a cab, and eventually your kind of screen switches off and you kind of forget about it and you get someone to be very upset. This time around, you have this kind of very visual visualization of the progress on the back of the phone with a kind of visual timer, and then as soon as the driver or the delivery person is here, it will start kind of blinking. でこれによって新しい機能も実現されました。例えば、サードパーティーのアプリ、例えば、配車サービスですとか、それから、食事のデリバリーサービスなどに関して、このビジュアルトラッカーでその進捗情報が分かるということです。例えば、何か食べ物をオーダーしたり、タクシーを呼んだけれども、今までだったらそれで忘れてしまっていたと言って、結局誰かが
がっかりしたというようなことにならないように、このビジュアルトラッパーで、タイマーのような形で、この電話の裏で、どういう今、進み具合にあるのかということが分かって、で実際にこのタクシーが到着した、もしくは、食事が届いたら、これが、光り出すというものです。Also, we're bringing, we are a design-led company, huge believer in terms of empowering creativity. So this time around, we're enabling people to compose their own glyphs ringtone, and here basically by making sound packs available, and they can have their own kind of compositions, and that they can record and be shared as well with friends. そして私どもはもともと非常にデザイン志向の会社であると、そしてクリエイティビティが非常にパワフルであるという強い信条のもとで、今回のバージョンでは、クリップで新しい、着信音の作曲ができるような形にしています。作曲をして、そしてそれを録音して、共有できるような機能になっています。So here we're going to be also bringing more choice to the users by kind of partnering with artists. So here we partner with Swedish Art Mafia, one of our investors, and as you can see here at the top, you can kind of compose your own track. You hit record button, and then you can do it. ユーザーに対してより多くの選択肢、チョイスをということで、さまざまなアーティストとのコラボも行っていますけれども、例えば我々の投資家でもあるスイディッシュハウスマフィアとコラボしておりまして、実際に皆さんの方でこれをコンポーズして、そしてそれをコラボして、そしてそれをレコーディングすることができるようになっています。And then this time around, you can also enable essential notification. So with the glyph interface again, it's to give you a quick glimpse in terms of what's going on your phone. But sometimes, we wanted to bring a level of priority to, curate to your own needs. So we're introducing essential glyph notification that can be assigned to specific notification app or specific contacts within an app, for instance WhatsApp, and that will kind of keep on blinking. So not only you will see the glyph notification, but then the glyph at the top will kind of keep on blinking, just kind of, signaling you that eventually this should set as a priority notification, and then you will eventually, you should be checking your screen to understand what's going on. それからエッセンシャルグリーフノティフィケーションということで、そもそも電話で何が起こっているのかということを分かりやすくするという目的のもとに、さらにユーザーのニーズに合わせてそのプライオリティをつけるというような機能です。例えばよく使うアプリですとか、そういうものをアサインして、で、グリーフの通知だけではなくて、その上の方にそれをプライオリティとして、で、何か、そこに、来たら、それがシグナルとして、ブリンキングするようになると、そうすると自分のプライオリティだから、これはじゃあすぐにスクリーンを見て確認しようということが、すぐに気がつけるような機能です。And then a few things more. So here, as you can see at the back, there is a visual kind of representation of the sound, as you can put it up and down. And we also introduced an auto brightness sensor at the back of the phone, which is also used to kind of optimize camera quality, but also to adjust the beat brightness. We've also introduced glyph torch, which kind of gives this much kind of smoother lighting, especially when you wake up at night. Sometimes the normal torch can be quite aggressive. またその裏側によりそのビジュアルな例えばサウンドですとか、それからオートブライトネス、これセンサーで、カメラ機能を最適にするだけでなくて、グリップの明るさも、これで調整することができる。それからグリップトーチ、例えば、夜起きたときに通常のトーチ、ライトですと明るすぎるのをよりスムーズな、トーチにしています。
And then we bring in new ringtones, slightly bit more kind of variety, making them slightly smoother. Actually, one of our employees, his mother was a Form 1 user, was complaining about the sounds being very similar to each other and a bit kind of too technical. So we brought more kind of variety this time around, making smoother sound. And actually, one of the ringtones we named it after her name. それから新しいリングトーン通帳ですけれども、さらにバラエティを多く、またスムーズな音の、も入れています。というのも、実際私どもの社員の一人のお母さんがフォーム1を使っていて、でお母さんが、フォーム1のその着信音はどれも似ていて、あまりにもテクニカルな、鉄痕すぎるということを文句を言っていたと不満を言っていたので、その声を受けて、今回はさらにバラエティを増やして、また、スムーズな音も実現して、実際に着信音の一つは、このお母さんの名前をつけています。And then finally bringing all the pictures in terms of the charging mirror, Google Assistant, Flip to GIF, bedtime schedule so you don't have the GIF interface on at night, system feedback on the wireless charging, or you do NFC, and the GIF flash as well. それから、フォーム1でもあった機能、チャージング、その充電の、メーターですとか、Google アシスタントインテグレーション、フリップとグリフ、それからベッドナイト、スケジュール、そのグリフが夜でも、ついていないようにというものですとか、システムフィードバック、例えばこれそのワレットチャージを確認したり、NFT をするときなど、またグリフが必要です。And then, the glyph interface was kind of introduced to kind of minimizing your screen interaction and in a way have a more kind of purpose-led user experience when it comes to your smartphone consumption. So Nothing OS 2.0 is kind of an evolution of this, bringing more functionalities to your users, but also inviting them to have a more intentional smartphone usage overall. で先ほど申し上げたように、もともとグリフインターフェースの開発の意図というのは、スマホとのインタラクションを最小限にするということ、そしてユーザーエクスペリエンスもそのユーザーが目的を持った形で、スマホを使うということを目的にしています。で、ナッシング OS2.0 というのはそれをさらに進化したもので、もちろんその機能も増やしていますけれども、より意思を持ってスマホを使ってもらいたいということを目的にしています。So Nothing OS could bring a few things to the table. So first and foremost, we bring a monochrome mode for all your different apps. What we wanted to do here is basically eradicate any kind of branding tactics used to kind of grab your attention. So when you interact with your smartphone, you have a much more intentional approach to it. You look slightly more for a specific app in terms of what you initially want to do and not be distracted by other things that are going on your smartphone. まず最初にこの OS2.0 で、できているものとしては、モノクロームモードというものがあります。これはさまざまなアプリが、それぞれの、ブランドの、戦術として、いろいろな、色などを使って、そのユーザーの注目を浴びたいというふうに思っているわけですけれども、それを全部、消す形で、モノクロにする、そのことによって、スマホを使うときに、ユーザーがきちんと意図を持ってわざわざ自分の使いたいアプリをその色とか他のものに邪魔されないで、特定のものをきちんと探しに行けるようなその意図的に使えるようなことを実現するためにモノクロームというものを搭載しています。And then you have a much more kind of coherent experience where hardware and software go really hand in hand. They are much more integrated. Everything within the Nothing OS breathes the Nothing design identity. So we have really kind of the hardware that's been interlinked with the software.
それから、経験としてそのハードウェアもソフトウェアも非常に、一体となった、経験を、ユーザーにしていただくことができる、ハードもソフトも、ナッジング OS でその、デザインとアイデンティティも含めてですけども、すべて統合した形で、統一感を持った形で経験していただきます。And then we bring this widget system, and actually this is something we're quite serious about, and we will keep on kind of bringing to market new widgets, which bring more functionality to users, that have more ways to interact with them. So we're going to be launching 9 to start with, and we'll have more than 25 by the end of the year. それからウィジェットシステムですけれども、これも非常に真剣に取り組んでいるものでして、そのさまざまなインタラクションの方法を、より多くの機能、新しい機能をユーザーに提供するということで、まず最初に、9、ローンチしますけれども、年内には、年末までには25までそれを増やしたいと考えています。So here what we want to do is look at those as like small windows into your apps. So to kind of treat your home screen almost as a dashboard in real time, all the kind of important informations to you that you deem important in terms of those are fully customizable. You can decide what sort of widgets, what sort of information you want to have first hand upon. でこのような形で、そのウィンドウを設けて、このスクリーンが、情報、自分にとって情報がすべて集まったダッシュボードの形に、完全にカスタマイズすることができます。So here, you can fully customize. So for instance, myself here, I have the work icon. If I open it, it's open kind of work-related apps. Then I have my email, which I have enlarged so I can kind of easily access to it. As you can see, I'm using the monochrome mode, so there is a lot of kind of colors kind of influencing my journey decision. Then here I have a picture of my daughter, so that I can flick through quite easily. Here I have my calendar. I have the different time zones with which I'm working with. So I can kind of fully customize the whole kind of home screen. でこれ完全にカスタマイズできます。例えば私の、電話ですと、まずその仕事ワークのアイコンがありますので、ここ行くと、その仕事関係のアプリが全部、すぐにアクセスできる。また E メール、こちらは簡単にアクセスできるように少し大きくしています。でモノクロームモードにしていて、その色によっていろいろな判断に影響を受けないようにしています。それから、娘の写真を置いて、簡単に娘の写真を、できるようにしていますし、カレンダー、それから、仕事で関係のあるさまざまな、国の、時間、世界の、時間などをすぐに分かるように、カスタマイズしています。But here are all the kind of widgets that we're working towards, giving you kind of clear idea, and once more, really kind of bringing you the sort of nothing visual identity as well across them for to have user experience that's very coherent both across hardware and software. このような形で、ナッシングのビジュアルのアイデンティティ、そしてユーザーエクスペリエンス、ハード、ソフト、非常に統合された形で、一体感を持たせています。Cool. Now moving on to camera, a major upgrade as well for Phone 2. So, sorry. So here the main updates have really come from software. Going into Phone 2, we went from 40 camera engineers to over 100 camera engineers. So a lot of work went into the software part. でカメラも非常に主要なアップデートがされた部分です。主なアップデートとしてはまず、アップグレードとしてはソフトウェアですけれども、フォー1の時はカメラエンジニア40名だったのを100名まで増員して、取り組みました。So here we're leveraging a new ISP, which is an 8-bit, and basically can treat over 4,000
times more camera data compared to the phone 1. So bringing significant computing performance to the table for phone 2. で、こちら新しい、ISP18 ビットのものを、導入しておりまして、フォン1に比べて、カメラデータということでいうと4000倍以上のものが実現されますので、これでかなりの、大きなアップデートになっています。So as part of those, we also kind of slightly upgraded a few of the hardware. Main upgrade came from the front camera, which actually we increased using the sensor, which has a 30% increased size, and also we double up the number of megapixel to 32 megapixel. And at the back, we're using still a dual camera with 50 megapixel on each sensor. So while we're using the same one on the wide angle, because it's still the optimal from a performance and thickness level to ensure we have very we contain the thickness of the smartphone and the overall camera module. We've upgraded the main sensor with the IMX890, and basically the main added value, it's bandwidth wise, how it transfers data from the main sensor onto the ISP to ensure to run our software algorithms as fast and as precise as possible. で、ハード面でもまずフロントカメラですけども、このセンサーもアップグレードしています。それによってサイズも 30% アップ、メガピクセルも倍32メガピクセルに改造しています。で、バックですけども、こちらデュアルの50メガピクセル。で、ワイドアングルそのものは変わっていないんですけども、この要求より最適化されるということがあります。そして、スマホでのそのカメラを搭載したその厚みも考えてこちらになっています。メインセンサーも IMX190 ということで、これによってその SPA のトランスファーが非常にスムーズにソフトのアルゴリズムで素早くそして精度が高い形での実現がされています。So the main algorithm that we're bringing to the table is Advanced HDR. So basically, it's how it works. It's based on the raw domain of the sensor, so maximizing all the data input from the camera, and using a multi-frame technology as well, using 8 frames at different level of exposures, and bringing all those data together to get as much clarity and true to life output. アルゴリズムはアドバンス HDR を使って、そして、データインプットを最大限にして、8フレームでさまざまなレベルのエクスポージャーでそれを集めて、そしてできる限りそれをクリアに、そして実際、実物に近い形での精度を実現しています。Cool, and finally, motion capture, same it's an AI-based algorithm that can detects in real time as you have opened the camera, stimulating subjects, bringing as much data to ensure we have as much clarity. それからモーションピクチャー2.0ということで、これもそのカメラが間的にその動く対象物を検出して、それをクラリティ明確にキャプチャーできるようなものです。Cool, and finally, again, delivering our most premium experience to date. So we've already mentioned about this. We're having the Snapdragon 812 on Phone 2, which is 80% over performance across the board, as well as considerable improved power efficiency, especially coming from Phone 1 on Phone 2. で、プレミアム感ということで改めて申し上げますけれども、スナップドラゴン8プラス Gen1、これで、全体のパフォーマンスが 80% 改善されていますし、特にフォン1からフォン2に切り替えますと、電力の効率、パワーエフィシェンシーもかなり改善されています。And also a massive upgrade on the screen. So we're bringing the LTPO technology. That means basically, in an OLED
You can have also LTPO technology brings adaptive refresh rate. It could also be done on a simple OLED, but it does need a specific standalone processor, which basically will be using more battery. また、スクリーンにも大幅なアップグレードを実現しておりまして、LTPO テクノロジーを使うことで、これは OLED もそうですけれども、いわゆるアダプティブリフレッシュレートが可能になっています。これ、スタンダーローンのプロセッサーでやるとかなりバッテリーを食うものなんですけれども、この LTPO テクノロジーで実現されています。And also, as part of with LTPO now, you can go all the way down to 1 Hz refresh rate, so you can have your AOD always on at the very minimal power consumption level, and also in like low brightness, you have a lot more kind of accurate colors, so it's quite kind of easy on the eye, especially at night. そして LTPO テクノロジーを使うことによって、一列のリフレッシュレートで、またそんなに、ブライトネス、明るさがない時でも、色を、ブライトネス、明るさが色の、目に優しい、特に夜は、目に優しいその色を出すことができます。And then we also have a much brighter screen, so this is individual pixel level, but it's an improved performance compared to for one, so going all the way up to 1,600 nits. And then also still flexible AMOLED, meaning we have symmetrical bezels all around the phone, but this time slightly thinner as well by 0.5 millimeters. それから、このピクセル数ですけれども、これで、全体的なオーバーオールのパフォーマンスは上がっています。1600ピークブライトです。それから、シメトリーのパゼル、レベルということで、マイナス 0.35 ミリ。So then battery life is quite improved. We don't like to put a specific number because everyone has different use cases and so on. But with the LTPO screen, the processor, software optimization, including a bigger battery of 200 milliampere, on my personal budget, around 30 to 40% improve battery life per 2 phones. また、バッテリーの寿命も改善されています。これはその人の使い方によって、具体的にどれくらいバッテリーの寿命が長くなったかと、改善されたかという数字を出すことは難しいんですけれども、LTPO ですとか、そのソフトウェアの最適化、によって、これいろいろと要素を組み合わせて、私自身、個人的な感触ですと、バッテリー寿命が 30% から 40% 改善されているというふうに考えます。Well, we also increased the charging speed to 45 watts. This time around, we're charging, and the rest remains the same in terms of wireless charging and reverse charging. それから有線の充電、これも45ワットになっています。で、これのワイヤレスチャージング、リバースチャージングは5ワット変わりません。And then finally on sustainability, so this has been something that's been, at the core of our company since day one. We've been working with third parties to ensure all the carbon footprint was being tracked, of course, business and overall product development. So this was step one, being self-aware in terms of your carbon footprint emission. And then step two was like gradually introducing more and more recycled materials being used, more renewable energy and green energy being used also across your assembly line and product development.
そして最後にサステナビリティに関してですけれども、これは私ども設立当初より事業のコアとしてきたものでして、まず最初からそのサードパーティーを使ってカーボンフットプリントのトラッキング、これは事業においてもまた商品開発においてもですけれども、このトラッキングを行ってきました。そしてその第2段階としては、できるだけ多くのリサイクル用品を使おうと、また再エネ、そしてクリーンエネルギーをアセンブリー組み立て、また商品開発で使っていこうという取り組みをしています。So as a result of this, we're basically managed to, for the first time, and again, this is the sort of results of over 2.5 years in the making. We were able to, for the first time, have a second generation product with a lower carbon footprint. And this is quite an achievement in the way that, if anything, Form 2 should have had a bigger carbon footprint than Form 1, given that it's bigger, it has over 200 more components, and so on. So this time around, we're able to reduce by 5 kilograms in terms of carbon footprint. で、初めて、結果として、2年半、取り組んできた中で初めて、第2世代のプロダクトとしては1世代目と比べてカーボンフットプリントを今回減らすことに成功しました。フォーム1に比べてフォーム2は、より大きいですし、またその、パーツも200を超えるパーツを使っているので、普通であればカーボンフットプリント上がる、ところなんですけれども、実際には、5キロの削減に成功しています。And this is it. Here is a quick summary. We all received the reverse guide, so I'm sure you have everything that's on there. The rest are quite straightforward in terms of a few specs. And so in terms of pricing, so we'll have the 8 and 28 gigabyte version coming at 79,800 Japanese yen. The 12 to 56 at 99,800 Japanese yen, and then the 12, 5, 12 at 109,800 Japanese yen. 先ほどのものが、スペックをまとめたもので、これは皆さんのレビューアーズガイドをお配りしていますので、お手元にあるかと思います。で、こちらが価格ですけども、128が79,800円、12256が99,800円、12512が129,800円となっています。Cool. And this is it. This is Form 2. So yeah, really can't wait for everyone to get your hands on it. It's definitely a product that needs to be experienced, especially to kind of notice all the improvements and they will upgrade from a user experience standpoint compared to Form 1. 以上です。これがForm 2です。ぜひ皆さん手に取って経験していただければと思います。ユーザーエクスペリエンスがForm 1に比べてかなりアップグレード改善したことを体感していただけると思います。では、これより質疑応答に入ります。事前に皆様よりいただいたご質問に回答してまいります。私から指名をさせていただきます。それではまず、シノコンの北浦様から出席回答フォームでいただいたご質問をいただけますでしょうか。ただいまスタッフがマイクをお渡しします。Now we'd like to have a Q&A session. I would like to first take up the questions that we received in advance. First, from Kitaura-san of Simahon, our staff will bring the microphone to you. 質問も変わるのよ。ではその挙手をリセットしていただきます。ありがとうございます。Sorry, can you say that again? I missed it. We're getting questions from the audience right now. 質問2点なんですけど、スマホの8プラスジェン1を搭載しているということなんですが、発熱の対策とかを何か工夫されている部分があれば教えてください。2点目いった方ですか。そうですね、まだこれが。2点目が、日本の携帯市場を攻略する上で、携帯電話事業者と提携して販路を拡大するというのがおそらく今後重要であると思いますが、何か方向性として考えることがあ
あれば教えてください。So two questions. The first question is that as you use it as Snapdragon 8 plus Gen 1, I'm assuming that could generate a lot of heat. So what kind of measures are you taking to manage the heat? And the second question is that I think it is important to partner with major Japanese cell phone carriers in order to expand the sales channel. So any plans for that in the future? Yeah, so first, in regards to the processor, so actually, there were two Snapdragon 8 Gen 1s. There was the 8 Gen 1, which was first introduced earlier last year, and then it was followed by the 8 Plus Gen 1. And basically, the difference here is that the 8 Gen 1 was being kind of produced and through the agreement of Samsung, whereas for the 8 Plus Gen 1, it was engraved on the 4 nanometer process by TSMC, which is known in terms of having quite a much more improved process that helps a lot, especially on heat dissipation. So the 8 Plus Gen 1 is actually, one of the main reasons it came out. It was because it had to be upgraded by TSMC, especially for the power consumption. So it's already kind of a huge upgrade, and that's the main difference with the first generation of the 8 Gen 1. And this is also a processor that's been around for a few years, and like it is for for us when we update the software, Qualcomm keeps on kind of updating the processor. So for us, the 8 Plus Gen 1 is a very kind of mature choice in the way it has been fully optimized at this stage. It's been around for already quite a few months, so it's really kind of balancing out the sort of best of performance that we can bring, but also at more kind of reasonable pricing, given that we rather not go for the latest and greatest, because we didn't necessarily see it was really justified from an incremental pricing standpoint versus the value we can bring to our users. And again, this has been thoroughly tested. It's a fully proven processor now, and the main reason why they released an 8 Plus Gen 1 was to address the heating issues. So it has actually overall heating management performance on the 8 Plus Gen 1 is actually quite good now. プロセッサーのまずご質問に対してです。対してですけれども、最初はその2つ、検討している中で、その最初の、J1 の方に関してはこれソースの方で、プラス J1 に関しては4ナノメーターの、プロセッサー TSMC、でこちらの方がより、プロセスとしては改善されていたと、その熱管理に関しても、すでに改善されていた、また電力消費ということでも、すでに改善、大幅なアップグレードがあったものであって、またこのプロセッサーはすでにもう何年かの、数年の実績もあったということで、ソフトウェアのアップグレードを考えた場合、例えばクアッコムなどのプロセッサーのアップデートを続けていますけれども、とってはより最適な、より成熟したチョイスがこの、プラスジェン1であったということです。ベストなパフォーマンスと、そしてまたその価格コストをもっとリーズナブルである、そこがバランスを取るということを考えたときに、我々としては、最も最新のものを必ずしも、狙うのではないと、一番、優れているけども、最新で優れているけども、逆にそれによってお客様に提供できる価値と、そしてその価格への反映分を考えると、それが正当化できるのかどうかを考えたときに、さまざまなもちろんテストも行って、そしてもプロセスとしてはすでに実証されている、このプラスジェン1というものをすることを決定しました。そのヒートマネジメントでも実績があったということが言えると思います。In terms of carriers, yeah, we are having a few discussions. Still early days for us. We rather take our own time. We are already working with a few kind of local partners already, and we don't necessarily have the need right now to kind of aggressively scale. And we're actually seeing like Japan is actually the fourth
biggest market from a traffic standpoint on Nothing.tech. So it's definitely, it will be a next step in terms of hire, but it's something as well where, in the rush, we'd rather find the right partner and have the right partnership in place for such an important market of ours. それから、携帯キャリアとの、パートナーの件ですけども、何社かとすでに、話は進めておりますけれども、まだまだ非常に早い段階であるということです。ですから、我々としてはきちんと時間をかけて進めていきたいというふうに思っております。すでに、ローカルのパートナーとも、やっていますけれども、我々として急激にその規模を拡大する、アグレッシブに拡大するということは目的としていません。日本市場はトラフィックという観点からすると、私ども内心にとって4番目の大きな市場ですので、その非常に重要な市場において、確かにおっしゃった点というのは、ネクストステップ、次のステップとして考えていくことではありますけれども、必ずしもそれを急いでやるということは考えていません。きちんと新しいパートナーを探して、新しいパートナーときちんとやっていくということをやっていくことができたと思います。それではすでに予定のお時間が過ぎているんですけれども、このまま質疑応答を続けさせていただきます。途中退席していただいても構いません。他にご質問のある方、挙手をお願いいたします。最初に媒体名とお名前の後にご質問をお願いいたします。さあ、ではマイクをお渡しいたします。So I'd like to continue to take some questions from the audience, although the time has already passed. So if you can identify your name and company before you raise the question. いいですか。はい、ライフハッカージャパンの酒井と申します。イヤー2のベルギーにも参加させていただいたんですけれども、その時に、日本は、日本は iPhone の市場が強いにもかかわらず、物価の 50% が iPhone からだったというお話を伺ったと記憶しているんですが、発売から1年間で、やはり日本では iPhone からのユーザーが多いという状況でしょうか。またその場合に、どんなところがiPhone ユーザーの心を引きつけたとお考えでしょうか。お聞かせいただければと思います。So I also attended the press briefing for year 2, and I think what I heard back then was that for your phone 1, 50% of the switch to phone 1 came from the iPhone users. So is that still the case that you're still adapting the former iPhone users to switch to your phone? And if so, what do you think in terms of the specific features, what is attracting iPhone users to switch to your phone? Yeah, I think, I think we're not sort of competing with the Apple of today's world, of 2023. We are competing with the Apple of the early 80s, 90s, and I think the whole kind of creative community is very engaged with whole kind of design-led approach and kind of reinventing part of the user experience. And the Japanese market is very sensitive. They are the epicenter of fashion, culture, design, and people are also very well in terms of technology. Early adopters that are willing to jump on the new trends and willing to experiment and try. So I think our main kind of Apple has in a way to become the smartphone for everyone, whereas with Nothing Phone and our kind of approach to the overall kind of experience, design aesthetics, we are appealing to this more kind of design conscious audience, and I think this was a great kind of market fit for us for a market like Japan. Everything is very well considered from aesthetical need and kind of bring new ways to be interacting with the technology. So while on the kind of comparison standpoint in terms of Apple, we can deliver on great performances. Now it's the state of the industry. Everyone can have a great camera. Everyone can have a good battery life and so on. But I think where we have the ability to do more, to be slightly bolder into our decisions, both when it comes to hardware design and the overall user experience we bring into the market, but also
as you've seen with Nothing OS 2.0, we're building on Spark Android in terms of delivering this fast and smooth experience. But this time around, start innovating on software standpoint. So I think we're kind of differentiating in that way from a kind of Apple device, which has to be liked by a lot versus having a kind of narrow approach like we do. そういった意味で私どもは今の現在の2023年のアップルと、競争しているというよりも80年代、90年代のアップルと競争していると言った方がいいのかもしれません。つまりそのクリエイティブなコミュニティが非常にデザイン思考であって、そしてユーザーエクスペリエンスを再発明したいというようなところ、そこに、そういう人たちに非常にアピールしているのではないかと思います。で日本の市場というのは非常に、センシティブな市場で、特に、ファッションですとかカルチャー、デザインというのはという分野において日本はまさに、中心ですから、そしてテクノロジーという意味でも日本はアーリーアダプター非常に早い段階からそれをトライしたいと、新しいトレンドにはそれをすぐにちょっとトライしたい実験してみたいというような人が多い、のでそういうところにも、アップルの場合は、多くのほとんどのレイルのものだったところが、我々のデザインが、そのようなデザインに非常に、意識の高い人たちに、アピールしたんじゃないかと、それが、市場としては日本をしたんじゃないかというふうに思います。テクノロジーということでも、そうですけれども、というのも、アップルと比べても、例えば、カメラとかバッテリーのパフォーマンスとかは、もうほとんどどの、スマホも、遜色ないみんな、非常にパフォーマンスを出しているところで、やはりそのハードウェアのそのデザイン性だけでなくて、そのユーザーエクスペリエンス、そしてソフトウェアも、非常に改善されていると、OS 2.0 で、イノベーションが、実現されているということで、その差別化というものが図られて、そしてそれが日本からの、理解のようになっているというふうに思います。他にご質問のある方、挙手をお願いいたします。媒体名とお名前などにご質問をお願いいたします。誰かマイクをお渡しいたします。フリーランス中山です。よろしくお願いいたします。3点ありますが、一気にいっちゃった方がいいですかね。大丈夫です。はい、まず1点目ですが、カメラなんですけれども、前回のモデルと同様、今回も、ビニングした12メガピクセルと、してない50メガピクセルがありますで、前回確認したときに、他社のモデルと比較するときに、どちらを標準として使えばいいかと聞いたときに、50メガピクセルだという回答だったんですが、今回のモデルも、50メガピクセルの方を標準として扱うんでしょうか。まずこれが1点です。So, the three questions from Nakayama-san, who is a freelance journalist. So the first question is that regarding the camera, so in the last model, it was actually with the new model, it's a new upgrade to a 12 megapixel, but the same 50 megapixel, the dual 50 megapixel. And I asked the question last time that if we are to compare against other models, and I was told that the 50 megapixel should be used as a standard in making comparison with other models. Should that still be the case for the new phone too, that this 50 megapixel should be used as a standard? So the question is, how does our camera compare to the competition? Or sorry, I'm not sure if you. それつまりカメラの性能を他社のモデルと比べたときにということですか？そうですね、写真のいわゆる作例で同じ状況で撮影したときに、ビディングしている12メガピクセルと50メガピクセルがあるんですが、どちらの写真を使って比較した方がいいのか、どちらを標準として御社では扱っているのかというのを聞きたいです。Right, so when we are to compare, for instance, pictures taken with your camera and by other smartphone cameras, you have upgraded to 12 megapixel, but 50 megapixel remains the same from the previous model. So should we use the picture taken with 50 megapixel or a picture taken with 12 megapixel when we are to compare against other models?
So we basically the main upgrade has happened through the main camera sensor with the IMX890. This enables for even like better, faster software treatment in the way that it can fits more data into the ISP of the phone. So yeah, it's definitely been a massive upgrade, especially on all the kind of software features. You know, when it comes down to like smartphone photography, the sensor is one thing, but the main upside will be mostly the software, and that's where we've really focused on this time around. And I'm sure camera is the type of things that we could talk about it for a long time, but we've been believer that once people will be testing it. And actually, we've invited everyone that has a phone to or even posting pictures yesterday, as per yesterday call on Twitter, and you can already see like sort of all the different shots and sample shots that people have been sharing. It's been a massive upgrade compared to phone 1. But on the other side, on the front camera, we could see that we could bring a bigger sensor without kind of bring too much complexity on the design side of things. So the front camera was the biggest kind of improvement from a hardware standpoint. メインセンサーですけども、これが一番大きなアップグレードということで IMX890、これによってより多くのデータを入れ込むことができる、で、ソフトウェアの改善、が実現できたんですけども、ですから実際にカメラですでにサンプルショットなどをツイッターで投稿していただいている部分ではお分かりかと思いますけども、そのフロントカメラより大きなセンサーを入れて、でデザインそのものに対しての複雑性はそこまで影響することなくということを実現しています。多分伝わってないと思うんですがすいません。カメラのモードに12メガピクセルと50メガピクセルのモードがあります。で、当然12メガピクセルの方がビニングをしているので、明かりとか多く取れるので、綺麗に撮影できるはずなんですね。で、通常他のメーカーでも、いわゆるビニングした方を標準として扱っていて、画質比較とかでは使うんですけれども、それを前回の本1の時に質問した時に、うちは50メガピクセルですっていう回答をもらってるんですね。で、それは今回もそうなのかどうかというのを聞きたいんですよ。通常、一般的なスマートフォンメーカーのカメラであれば、ビニングした方が標準なんですけれども、この、ナッシングフォン1もしくは2に関しては、どちらが標準として、ユーザーに使ってほしいのかというのを質問しています。My question was actually whether we should be using a 12 megapixel mode or a 50 megapixel mode in making a comparison of the photo taken with the photo 2 against other models. Because last time with phone 1, I was told that Nothing's policy is to go with 50 megapixel as a standard to be compared against other models. Yes, but of course with a 12 megapixel it should be able to take better pictures. So should you still say that the 50 megapixel mode is the standard that you say, or should we be using a 12 megapixel mode? So the 12 megapixel mode is based on the pixel binding technology, so making the pixels come bigger, bringing more light, and if it's like very bright environment, then it's better to use a kind of all the kind of 50 megapixel. But otherwise, I would just kind of use the default camera at all time, especially when it comes to kind of the phone, because that's the part, like the software kind of has a full kind of optimization towards it. So when testing, use the default camera of the phone. もちろん12メガピクセルの方がピクセルバインディングテクノロジーを使ってより多くのピクセル、そしてより明るくということですけれども、そのより明るいセッティングでは50メガピクセルの方がいいですので、私の答えとしてはデフォルトが最適性能ソフトウェアに最適化されているので、デフォルトがスタンダードだということです。そのデフォルトはどっち？ So which is the default is which 12 or 50? The default set.
So the 12 is based on the output, but the main camera has 50 megapixel, but it does pixel binding, which turns into 12 megapixel, depending on the light conditions. So that's what he was referring to. So by default, for the most part, the output will be in 12 megapixels, but if you want to do unique settings, you get the full 50 megapixels. 12というのはアウトプットに基づいたものですので、そのメインは50メガピクセルですけども、そのピクセルバインディングテクノロジーで、それがそのライト、光の状況によって、12メガピクセルにいくということです。はい、ありがとうございます。すみません、長くてすみません。2点目なんですが、設定アプリとかのフォントで、英語フォントだとドットを使ったオリジナルのフォントを使っていると思います。で、ナッシングフォー1の時は、日本語に切り替えた時も、アルファベットはそのドットのフォントで表示されていたんですが、今回、フォン2の方は日本語にすると、そのフォントが表示されません。これ、デザインにこだわってるんであれば、日本語のフォントもドットの使ったフォントを開発すべきだと思うんですが、あえて諦めた理由っていうのは何でしょうか。So my next question is for the settings of the apps for the English display in English language. I think you used the original font with the dots, and for the font one, well actually when we try to change it to the Japanese language, then in the Japanese language setup, the alphabets don't necessarily come with the dots. So what's the reason for not being able to have this dot font in the Japanese language version? Any particular reason they had to give up? Let me double confirm, but yeah, the design team was actually working on having an adaptation for the Japanese language. So let me confirm in terms of when will that be coming out. ちょっとそれは私の方で確認させていただきます。デザインチームの方がそれを日本語フォントにも反映させるというようなことは行っておりましたので、それが実際にいつ出てくるのかというのを確認してお願いします。はい、ありがとうございます。3点目なんですが、すでに実機を使ったレビューが YouTube に上がっておりますが、これは一体どういうことなんでしょうか。My third question is that I already saw some YouTubes using the actual devices by some reviewers. So why is that even possible? Why is that, sorry? Why are there already YouTubes using the actual devices? So it's just MPD in the US. Sorry, so it's before the official embargo, right? But we've already seen the YouTubes with the actual devices. Yeah, so it's solely NKBHD who is in the US, and last year he was the first one as well to kind of showcase the gate interface on Phone 1. So this time around he did another piece kind of taking through about the improvements of the gate interface. So what's the name of that? Only one of them. There is no other. What's the name of that person again? The YouTuber? MKBHD. He is the biggest tech MKBHD, biggest tech content maker on YouTube. これその YouTuber MKBHD という人がやってる YouTube のことをおっしゃってるんでしょうか。そうであれば彼はその4-1のグリフの最初のレビューもしていた人で、昨年で今回もその改善点に関してのレビューをしているんですけども、そういった違いますか？多分違うと思うんですけど、13時間前にアップされている。MKBHD。そうですね、はい、同じその人ですね、はい。Right, so that person, why is it that he already has this up before embargo? So we've just, it was an exclusive content. We did a few of those kind of exclusive content. It was a pre-launch with a beer around processor and so on. And this time around it was an exclusive piece of content talking about the improved clip features of Phone 2. But that was solely around the clip interface. No
エクスクルーシブな、コンテンツということで、あくまでも、グリフのインターフェース周りの、レビューだけで、それ以外の、フィーチャーというものは、特にレビューは入ってなかったと思いますけれども。いや、これ、公開されているということは、公知の事実になるので、そうすると、今、私たちが結んでいる NDA 等が完全に意味をなくしてしまうと思うんですけれども。Now that this is out before embargo means that's a violation of NDA, so what we have signed, that the NDAs that we have signed, that is not going to make any sense. So the question is, why is it already out? So it was same as Form 1. So everyone that's been under NDA, they've been put under NDA. This was an exclusive piece of content discussed with him, and as part of working on and acknowledging the kind of new interface. But then all the rest of the embargoes and NDAs as part of the device we're giving in pre-launch exclusively to all our friendly medias. The NDA is still holding place. It's quite common practice as we've done it last year as well. It was same thing. MKBG was the first one to show the design of the Form 1 actually a month before the launch. So sorry, I don't really get it. So you have exclusive agreement with this particular YouTuber to go ahead and provide the information? And then we have NDAs in place with all the rest of the journalists in terms of the Right, process. so with this for YouTuber, you have a special exclusive agreement, is that one? Yes, exactly. It was an exclusive yes. この YouTuber NKT なんでしたっけ？この方とは特別な独占的なエクスクルーシブな契約をしていて、でそのプリローンチ前に、限定的な情報の開示を認めるような契約をしているということが、昨年同様今回もあって、でそれも今回に関してはグリフのインターフェースの、周りの情報だけであります。でそれ以外に、非常にご関係のあるメディアの方に対しては、今回と同じように、ローンチ前だけれども、NDA を通して、情報を提供しているというような状況です。いや、そうすると、グリフ周りの情報がもうすでに公知の事実として流れているので、僕らもそれはじゃあ、もう今の時点で書いてもいいということに、基本解釈にはなるんですが、OK なんでしょうか。So now that this brief information, the brief update information is already out on YouTube, does that mean that we can also write about the brief information even before the official embargo launch? You can refer to any kind of public information that is out there. So yeah, feel free to talk about the interface based on the information that it's already publicly available. But you're not able to do so on anything which has been communicated under NDA. Would that be the product that you will be receiving to review, or any kind of information that has been shared today by me? But anything that's been publicly available, of course, you're more than welcome to cover it. And we'll also publish on our channels as well. Just an hour ago, as per these briefings, the designs of the white and the gray version, so feel free to use those pictures as well if you'd like to write about it. すでに公開されている情報に関しては、それはもちろん参照していただいて結構ですので、グリフインターフェースに関して、コーチになっている情報は参照していただいて結構です。ただ、NDA で、入っている、それ以外のプロダクトの情報ですとか、私が今日お話ししたような内容については、守っていただければと思います。それからちょうどこのブレーフィング中に1時間ほど前に我々のチャンネルでもこのフォン2の白とグレーのデザインに関しては公開してますので、それに関しては書いていただいています。はい、ありがとうございます。すみません、皆さん長々すみませんでした。では大幅にお時間が過ぎておりますので、以上で質疑を終了させていただきますが、ごめんなさい。追加で質疑応答をご希望の方、このままお座りいただいてよろしかお待ちくださいませ。ご注意していただいても構いません。So we have
have already gone past the scheduled time, so I'd like to close the official briefing session. And if there are any journalists who have additional questions, please remain seated. じゃあすみません、フリーランスの石野と申します。昨年の発表、プレブリーフィングの際に、日本のローカライズも適宜進めていきたいというお話をされていましたけれども、今回、本2では何か進捗があったんでしょうかというところが1点と、それに関連して、ちょっとこの展示されている実況を見た限り、まだフェリカには対応してないように見受けられたんですけれども、フェリカ対応はどうするんでしょうか、フォン3とかフォン4を待たないといけない感じか、それとも、もう日本ではあんまりフェリカが使えないんじゃないかということで、今後見送っていくのか、何か方針があれば教えてください。So two more questions. So one is that last year in the press briefing for Polo 1, you talked about working on the localization specifically for the Japan market. So any progress on the localization for the Japanese market specifically? And the second question is that looking at the current Polo 2, this test device, it seems like it has still not accommodated to Felica. So any progress on that? Do we have to wait for Polo 3 or 4 for Felica to be able to be available, or have you already maybe not? Yeah, it's important. We had our own software team now since the end of last year. We kind of redeveloped the software, so we have very limited resources. Now it's close to 100 people, and kind of actively looking on how we can have a much more localized approach to our overall software experience, including our key markets, which Japan is included. So hopefully, I don't have a specific timeline. We can go back to the product in terms of when things are going to be adapted in local standards. ソフトウェアチームの方ですけれども、その昨年末以来、再開発に、集中していたということで、まずはこのソフトの開発に、フォーカスしていたんですけれども、100人ぐらい先ほど申し上げたようにそのチームが、増えて大きくなっていますので、今後はかなり積極的にそれぞれのマーケットの、ローカライゼーション、特にその日本を含めた主要市場に対応したような形でのそのローカライゼーションをさらに進めていければと思いますけれども、具体的なスケジュールとしては、ちょっとこれは我々のプロダクトチームの方に確認しなければいけません。他にご質問のある方は挙手をお願いいたします。ごめんなさい、今2年目の質問がスルーされちゃってるんですけど、フェリカNFC チップのハードウェア部門の話にも関わってくるんですけど、例えば、Google さんとか Apple さんはiPhone や Pixel にフェリカを対応して、日本のモバイル交通系 IC とか使えるようになってますけど、本1、本2はそれがないようになんですけど、これはもうしないのか、今後、次の次世代でしていきたい意思はあるのかというところをちょっと伺いたいと思います。So going back to my second question about adapting to Felica, I think it has also have to do with the NFC chip or hardware part as well. Like Google and Pixel, they have Google and Apple have already adapted to be able to have some transportation IC for the Japanese market. So is there any plan for you to be able to accommodate Felica? Yeah, I know there have been discussions. Let me follow up and I will get back to you. それについてはこちらの方でも議論、話はしていると思いますので、ちょっと具体的に確認して、後ほど改めてお話しさせていただきます。他にご質問のある方いらっしゃいますでしょうか。他
イクをお渡しいたします。水の時間の質問をお願いします。フォーム1からの学びはありましたか、そしてフォーム2にはどのように反映されていますか。So, have you had any learnings from Form 1? And if so, how has it been reflected into Form 2? Oof, a lot of learnings actually. Yeah, would have been through the overall kind of mechanical engineers, all the kind of designing work. With Form 1, we had to overcome a lot of challenges working on a new design, and we were also on a very tight timing. For instance, even the software, we had to externalize the building, so we were also developing ourselves. And then a lot of improvements came all across the board. Now that we're equipped with the 8 series chipset, we're able to do also a lot more. For instance, the camera side of things, we do Iangelidis, which is a processor dedicated to photography. We were able to kind of considerably upgrade the camera experience, but also have a strong team, engineering team around the camera. Then on the software side of things, like last year again, we went to market with a very stock and trade approach, and a software which was done by a third party. This time around, everything is being built internally, and we're bringing also a level of innovation through software. Whereas last year we mainly focused on hardware innovation, this year we focused on software innovation. And then all those kind of little refinements across the design on the phone that gives us a lot more composed and refined both visual and hands-on experience. 多くの学びがありました。メカニカルエンジニアリングからデザインから、Form 1の時というのは非常に多くのデザインでの課題、チャレンジも克服しなければいけなかったで、時間的にも非常に厳しかったので、例えばそのソフトウェアのビルドアップに関してはその改修しなければいけなかったということもあります。またいろいろですが、今回のに関しての改善が見られ、8シリーズのチップセットなど、カメラも本当の改善が見られて、しかもそれを社内のエンジニアチームもかなり評価されていますので、ソフトウェアの、改善開発に注力することができたということがあります。昨年はですから、ハードウェアの方に集中したところ、今年は、しかもそれサードパーティーを使うことなく、内製で、ソフトウェアのイノベーションができたということがあります。でそれによって非常に、調整の取れた、バランスの取れたより、リファイメント、洗練された、ハンズオンのユーザーエクスペリエンスが実現できたというふうに考えます。それでは、お時間になりましたので、質疑応答を以上とさせていただきます。お答えしきれなかったご質問に関してはメールにてご回答させていただきます。お手数ですが、ナッシーの PR 事務局のアドレスまでご連絡いただきますと幸いです。本日はお忙しい中ご来場いただきありがとうございました。Thank you for your time. We would like to conclude the Q&A session. For those questions that we could not take, I would like to reply to emails.